En el año 2022 visité la ciudad de Jerusalén con mi hija en un viaje inolvidable para mí. Nuestro grupo, en nuestro grupo había una guía turística y ella era de raza judía. Y aunque ella estaba guiando a a un grupo cristiano, pues ella nos recalcaba que ella era judía. So in the year 2022, I visited the Jerusalem city with my daughter in an amazing trip that I would not never forget. And we had a Christian group um, that was we were all together. And then our tourist guide, she was Jewish. That was her culture. And she remarked a few times that she was Jewish. Una de las cosas que nos dijo fue que ella no creía que Jesús era el Mesías prometido, sino que era un profeta más. One time she told us that she did not believe that Jesus was the Messiah that was promised to Jerusalem, and he was a prophet. Ella nos señaló un día que la puerta de Jerusalén fue sellada porque Jesús entró en un pollino y se le recibió con palmas alabándole como el Mesías prometido. So she also told us that Jerusalem's door was closed and sealed because Jesus entered over there in a donkey, and the people received him with palm trees, and they praised him, saying that he was the promised Messiah. Ella nos explicó que la entrada a Jerusalén fue sellada, pues los judíos del tiempo de Jesús, ya que no les recibieron como Mesías, no querían que otra persona se proclamara Mesías entrando por esa puerta. So she explained to us that the entrance of Jerusalem was closed and sealed by the Jewish in times of Jesus because they did not receive Jesus as the Messiah, and they didn't want any other person to proclaim themselves as the Messiah entering through that door. Ella nos aclaró que cuando llegue el Mesías prometido, al que todavía esperan, él podrá demostrar que él es el Mesías prometido al abrir la puerta de Jerusalén. So she explained it to us that the day that the Messiah, the promised Messiah, enter, the Messiah will be able to show that he is the Messiah, the promised Messiah, when open the door of Jerusalem. Este ejemplo me trae a pensar en el Evangelio de Mateo y el texto que leímos hoy. This example brings me to think about the Gospel of Matthew and the text that we read today. As we know, Matthew's purpose was to develop the text in a way that he would remark that Jesus was the promised Messiah. Así que este texto nos invita a pensar en este mismo tema, que era el tema de Mateo. Recalcar que Jesús era el Mesías prometido. Entonces, el Evangelio refleja las luchas y conflictos entre la comunidad del evangelista en ese tiempo y los demás judíos, particularmente unas críticas fuertes de los escribas y los fariseos. So the text is basically explaining and trying to bring people to understand that Jesus was the promised Messiah, particularly not only the Jewish of that time, but also the Pharisees and the teachers of the time. La mayoría de los estudiosos hoy en día creen que Mateo y Lucas provinieron de Marcos. Marcos fue el primero que se escribió y usaron como fuente estos libros para y ampliarlos. So today the scholars that study the Gospels, they believe that Matthew and Luke were written using as a resource, as a source, Mark. Y el templo y la destrucción de Jerusalén fueron eventos
importantes que sucedieron durante el tiempo que el libro se escribió. So the destruction of Jerusalem and the sanctuary by the Romans happened during the time that the book was written. Es importante recordar que el propósito principal de Mateo y su misión es enseñarle a la gente que Jesús es el Mesías prometido. So I repeat again that it's very important to understand that Matthew's important mission was to teach people that Jesus was the promised Messiah. El texto de hoy comienza diciendo, es Jesús hablando y comienza diciendo, quien los recibe a ustedes, me recibe a mí. Quien me recibe a mí, recibió al que me envió. So the text today begins by saying the following. Anyone who welcomes you welcomes me. And anyone who welcomes me welcomes the one who sent me. Jesús está proclamando como Mesías y diciendo que el que lo recibe a él, recibe al que le envió, es decir, a Dios Padre. So Jesus is proclaiming that he is the Messiah by saying that the ones that receive him receive also the one who sent him, who was God Father. Él básicamente se autoproclamó básicamente en esta oración como el Hijo de Dios. So he basically proclaimed himself in this sentence as the Son of God. Sabemos que los fariseos luchaban con ese concepto. Los judíos luchaban con ese concepto. Por eso sellaron la entrada de Jerusalén. So we know that the Pharisee and the Jewish were fighting against that concept. And for that reason, they closed the door of Jerusalem, the gate. Con la excepción de algunos fariseos, como Nicodemo, quien era un rabino, cuya historia aparece en Juan 3. So there's an exception on the Pharisees who received Jesus or not. Like, for example, in times of Jesus, there was Nicodemus. And Nicodemus was one of the Pharisees who was a rabbi, and his story is in John 3. Nicodemo le preguntó a Jesús, ¿qué hay que hacer para alcanzar la vida eterna? So Nicodemus asked Jesus what I have to do to reach eternal life. Y Jesús le contestó, tienes que nacer de nuevo. Jesus answered to that, you need to be born again. De hecho, Nicodemo le cuestiona cómo se puede hacer esto, porque lo tomó literal, ¿no? Esa palabra. So Nicodemus questioned how to do that because he took that word literally. El texto continúa diciendo, cualquiera que recibe a un profeta, por tratarse de un profeta, recibirá recompensa de profeta. Y el que recibe a un justo, por tratarse de un justo, recibirá recompensa de justo. The text continues saying, whoever welcomes a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. And whoever welcomes a righteous person as a righteous person will receive a righteous person reward. Jesús era visto entonces como por el pueblo judío, no como un maestro o el Hijo de Dios, sino como un profeta, como nos dijo la guía turística. Pero aquí él dice que el que recibe al profeta recibirá recompensa de profeta. So Jesus is seen by the Jewish community, like my tourist guide, as a prophet. And he's received from some of the Jewish community as a prophet. But here he says that the ones that receive the prophets will receive the reward of a prophet. Al estudiar la Biblia hebrea, si vamos al Antiguo Testamento, sabemos que antes de la llegada de Jesús el Mesías, el mensaje era traído por los profetas. Y vemos muchos profetas en la Escritura. So as we study the Hebrew Bible, we see that they announced the arrival of Jesus as the Messiah, but the message was brought to the people by prophets. And we see different books in the Bible that are written by those different prophets, like Isaiah, Jeremiah, and so much others. También vemos que el mensaje de la promesa de Jesús como el Mesías fue traído por esos profetas, por ejemplo, Isaías o Jeremías. Más adelante en la Escritura, entonces vemos a Juan el Bautista.
Su mensaje es predicado y este a su vez abre el camino para Jesús. So after the season of prophets, then we see that the message is preached, is brought to people by preaching, like John the Baptist did. And he was the one who opened the path for Jesus. Juan el Bautista trajo un mensaje de arrepentimiento que se explica en Juan I, en el libro de Juan 1. El que recibe a un justo, dice Jesús, recibirá recompensa de justo. So that message that is brought by John is a repentance message that is explained in John 1st, in the book of John, chapter 1. And the one that receives Jesus, he will also receive the reward to be just. ¿Y quién de siquiera un vaso de agua fresca a uno de estos pequeños para tratarse de uno de mis discípulos? Les aseguro que no perderán su recompensa. Aquí entra entonces Jesús en otra dimensión diferente, hablando de lo que requiere de nosotros. So this last text says, and if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones who is my disciple, truly I tell you, that person will certainly not lose their reward. This is a different dimension that Jesus is bringing there. It's a dimension of service. Por último, entonces, termina Jesús dando ese mensaje importante. Y este es un mensaje que él lo trae en diferentes lugares. ¿Cuál es nuestra misión? So here at the end of this verse, what we are seeing is an important message from Jesus that is also said in many other places in the scripture. But here he is remarking what is our mission. Aquel que da agua fresca a un hijo del Señor recibirá la recompensa más valiosa que proviene de Dios. So he says basically that the one that gives fresh water to a son of the Lord will receive the prize, the values prize that comes from God. No solo recibiremos por haber servido a un hijo del Señor, sino porque es una promesa para el que sirve. So we are not basically only receiving a reward because we've been good and we are in service of a child of the Lord, but it's also a promise for the ones that are working and serving. Este es el llamado de Dios, a ser como cristianos y como iglesia del Señor, servir. So this is the call from God and the Christians and the church of the Lord. It's a call to serve. Nuestro llamado es a servir no importando a quién vamos a servir. Es un mensaje de hospitalidad. So this message is to serve no matter who, no matter what, but it's a message of hospitality. The book of Matthew is punctualizing that mission. El libro de Mateo está puntualizando esa misión. Aquel que sirve como Jesús recibirá la recompensa de vida que proviene de Dios por hacer lo que Dios nos envió a hacer. So the one that is obedient and serve like Jesus will receive the reward that comes from God, the reward that God is preparing for each one of us that are obeying God's voice. Me recuerda este mensaje cómo es la situación como padres de nuestros hijos. This message reminds me the relationship that we have with our children when we correct them. Así que me trae a la memoria cómo nosotros como padres corregimos a nuestros niños, a nuestros hijos. Por ejemplo, cuando mi hija era pequeña y desobedecía, yo la castigaba en el cuarto y le decía que tenía que quedarse en su cuarto. Pero cuando ella hacía cosas buenas, por ejemplo, que sacaba buenas notas en la escuela, entonces yo le daba una recompensa por haber tenido buenas notas. So this reminds me an example like my daughter. So when she was growing up, if she disobeyed me, I will punish her by sending her to her room. But then when she would do good things, I also praise her. I also help her and give her a reward for being a good child or for being a person that is obeying or doing good things for others. Maybe with her grades or something like that.
that deserve a reward. Esto me ayudó a criar una hija obediente que a ella le gustaba leer y estudiar. So that's helped me to raise an obedient child that liked to study and to read. Algo así es lo que nos recuerda Jesús, que recibimos la recompensa de nuestros actos. En este texto es lo que Jesús está diciendo. So something like that is what Jesus is telling us, because he basically is saying, you will receive the reward of your actions. Al sentarnos a la mesa hoy, recordemos ese llamado. So when we sat at the table today, let's remember that call. Dios nos llama a la hospitalidad y a la justicia. Amén. Dios nos llama a amarnos los unos a los otros. God is called us to be obedient to justice, to be hospitable, and to love one another. El texto de Miqueas 6:8 nos da un ejemplo como esto, es uno de mis textos favoritos, donde dice, hombre, el Señor te ha dado a conocer lo que es bueno y lo que Él espera de ti, que no es otra cosa que hacer justicia, amar misericordia y humillarte ante tu Dios. So in Micah 6:8, there's a verse that reminds me something like what Jesus is saying. And the text says, he has shown you, O mortal, what is good. And what does the Lord require of you? To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. Pensemos en esto al acercarnos a la mesa. Amen. Let's think about this as we approach the table. God bless. Dios les bendiga.